Kardom pini news fast karbi ang long berda ke thang cipang ni sami kita lihat sepi aprang si berda tepi arjuing tha Meghalaya Govpen Aronri sang West Karbi Anglong Arlo Kevan Puar Julongsi KSA VDP Tum ke Khangdung Sarupathar constituency Paklangsu number 2 pen Adorsu Ronghang Arong Malong Hemhum Poket Suse Ahem Lang Kangdung Devinson Teronapan Pangtek Theatum Arengahu Kepaso Ruipi Anglong Arat Lapen KSA Tumpen Perangkia Mai Kangni Dentaghat Adung Adolong Kahino Ajok Rat Keceleng Kisung Kipunang Meghalaya Government Pen Aronri Sangwansi West Karbi Anglong Jingthong constituency Arlo Along Atove Ajojir Lo Apor Malom Umlapher VDP Lapen Umlapher KSA Klembang Puatum Pen Cherap Cheto Dunsi Tobe Porphai Kep Apor Malom Ihu Magari Asang Nangke Parahut Nep Dunsi Laso Aphi Gari Aphan Alom U Apor Malom Pupu Atum Jingwai Jingsai Dolo Setame Cheton Tedet Ajok Ulukunci Outpost In Church Long Sing Ronghang Atumta Adim Along An Pali Dunsi Ada Porphai Trok Apor Chetong Dunsi Laso Asang Kivan Agari Puthot Meghalaya Pachepon Tudedlo Labangso Asang Kinep Dun Ahut Karju Ponke Rong Trok Aphansi Kapale Damji Pusi Chethan Pon Lason si Adim Amenta Than Pon Laso Along Umat Podeng Teli Sodar Leiwai Mongs Serang Lapen Titi Along si Nangkelo Jipu Labangso Asang Nangkele Dak West Karbi Anglong Arlo Kedo Akhasi Atuma Phansi Nangkelo Lapen Birta Kelong Dun Ateng Ute Non ke do bom khasia tumke Meghalaya Arlo along si ration card hei hoita Meghalaya government along si amen chethabdun et laso ajoine si pinila puson alam ki nangklang nangkoglo COVID-19 akeso awur ahut methang khasi arong dead aphansi lang bang soasang nangkeleke lasi lapuson cumang atum Karbi Anglong Arlo jakong langno nangke klemta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atumta Lapusi Langdunding Pumapusi KSA Hamren Regional Committee Maipu Probin Timungpen Ningjepon Dongkamukam Komol Kathar News First Karbi Anglong Korkanti constituency Angkang Rui Ikpi Anglong Along Lealam Ki Putak Pini KSA Sai Hemalong Perangkia Mai Kang Nipon Karbi Anglong Autonomous Council IM Raju Tiso Rui Ikpi Anglong Arong Aratapan Labangso Rong Pen Cepa Otoy Atheladak Kedam Tang 1985 Aning Kanahut ke soil conservation along le sitami halaso hutpen department atum dode detsi kadokabe chiri pharoi sira phoke palong le lapu pado kokpen raratum hadak rong chikim derlo lapen ningkan ingkoi soselo kedotang bonta non hadak dokmoka model high school ki kim kerang ponji pua menpen Rui Ikpi Anglong rongklar bong aradapan bangso dimpen padam toy laso jok pini ke SSI Hemalong hadak radatung bangpen labangso lam ki puthak kirap johang phan nang palisi KSC Kongchun Bang Thangsing Timung Tami Kisungalam Chinisi Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rong Hangapan Phone Pen Chinki Chethan Pen Bangso Long Ne Alam Ki Bangke CM Tami School Sai Hemta Kim Ponnang Lapen Rongklar Bongarata Padonang Pu CM Lamchak Chipi Pen Rui Ikpi Anglong Rongklar Bongaratum KSA Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Rong Hangapan Kachoro Pajirpon Sitami Kedam Tanglom Karbi Anglong Autonomous Council IM Raju Tiso Pen Rongklar Bongaradapan Ladak Pen Pachi Otoy Ke Dokmoka Model High School Kikim Ponjiapan 100 crore an ke Thetanji Lasi Padam Toy Puta Perangkia Mayalong Hadagararatum Pachinipon News Desk Report News Fast Karbi Anglong Korkanthi constituency angkang dentakhat adung Korkanthi pi adolong kaheno pik ajok rat atum kedam kebang kisung phonang theklongsi paglongkam usuka aro atum pen adimaklong paledamsi langchari dampen PWD department aphan sodak pinrempon athe dokmoka borbe pinpen dipurong sopi an kachelengke joykeke bangso towar henlo lapu paglongkam aro usuka maipu Songgor ing tipen perangke aphat kapachini pon atengke dolong kahenoke ajerding pik anlo laso ajok radatum kacheleng sungkrunglo laan aphita PWD
Bokolia Road Division atum thangnat asai kideng thek ponlong ledat ke PWD Department atum amo kewangwe ke klem ke thek the pu ke klang dak loputa ningduk chipi pon jong sibang sodolong kaselam ponjia phat thangnat asai deng pon pe pulote ingtang rakpen kachesong nang dokok po puta usu kapak longkam aro maipu songgor ingtipen ningje pon denakat ahitia dung kedo korkan tipia delong tulbang soro ya long kedona delong kehin warji ding pilop bonafis tambe non puan tambe PWD Bokolia Road Division pen keparlo pon bangso delong non puan tambe hinodak arji ding klue fis tambe non puan tambe nang semar me lasi radak pen chini loje PWD Bokolia Road Division bangso department asor ke kami klaim ji phan amu gawang be tektik lasi nilitum song hin pen chuning lilo je non ke bang jilang ani same bangso delong nang ke banai phan nitum chuning lilo jong sinang nang banai de pulo tang ten nilitum song pen mo ke bang jilang ani sodak pen kachi song padu ponji News Desk Report News Fast Karbiang Long Kacharlia hin kapaprang dun akema sonpu chinisi Kacharli risoi jang atomapan aning kanbang ki ongdung ahawar atum HSLC lapen higher secondary angdeng ki undun atumapan song ahin mate sorkar ahin pentame karchua sai padopon bom lasipini hawraghat ahawar alongta risoi jang atum aning kaparung mate aning kapathedun aphan hawraghat KSA branch maipu sukulateron kongchunbang mindar rongpi lapen ideal timung atumahin pen patir piponsi HSLC lapen HS ki undun arisoi jang atumaphan poho lapen kolom pipa jerponsi karchua sai padopon bangso a program along Bokolia KSA District Committee maipu khonsing timung lapen kongchunbang sukur be lapen Arya Sangho ijugrong pharatum chetong dunsi mayalong RD dojot lapen ingsam jinpen mai pachun pon Patuminengwe ajo inglong anak arwe ke thipena jok benmen lang rongarlu nang lut chokajok rong thom suserong langkang lom lasonsi ongdonga hema bangke chutun chodanga thaimatsi awe pinpinlu lapen ke do ke thak jia phanta ake sung chetong nanglu lapu pherang ke kahumri namahut rongara tumpen nang pachini duna tengke Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Singh Intia phanta than pachini dun bomlu mesen akalwar nang pinangji puta sitamik piniarnian ta kalwar mesen nang pipedet ajoksi sona kisung aning kanwang ta chetong nang berlo puta ongdonga tumpen berta nang pachini dun kebangji arni mesen Karbi Anglong Autonomous Council kachari ke thekiding atumpen themuchot akalwar nang pipon pupusin ning cepat hepon News Desk Report News Fast Karbi Anglong Jirigindeng Pier Sangkang Kaparlo Jirigindeng Langkiding Parailong Arjiding Kluipen Kaparai P Junior College Pan Kapanong Pialong Lelong Pinipor Pai Kep Apor Lapu Puadoya Hoyalong Long E Sompon Bangsolong Governing Body President Poiri Rongpi Principal In Charge Vidya Singh Timung Mojadar Ganting Hi Lapen Rong Sartung Chetongdun Lapen Bangso College Pan Mesen Pen Kapacheng Turponchi Pan Haladak Local MSC Rina Terang Piapan Chonengri Lapen Alang Litung Pen Kaning Jepon Ke Ladak Jirikendeng Langeding Aronglong Jirikendeng Junior College Longle Ahoy Adama Tan Thegi Pan New York Lada Ilitum Epon lo Lapen Ladak Jirikendeng Junior College Thot So ahoy allotment along building pustame mate staff quarter pustame ahina building behind nang lipo kusini litunta biota long do lasi litum la so bang nirong lo asila ahoy bang tai parking si kapat suni fan itunda kadogo governing body pen chelang pe litum so sai bang pachun pon lo Keroni Pen Ransing Teron News Fast Karbi Anglong India Prime Minister Barim Karhitang Rajiv Gandhi pinian ingdeng choksike prapli mahangke thek arni pacheton dunsi Bokajan Block Congress Committee hin pen talon dunsi chai mekateng pen Bokajan Block Congress Committee Maipur Budeswar inti pen japonsi Karhitang Rajiv Gandhi aphan chikimo pon pen melur kai ponsi kadoka ve kachetong dun Bokajan Block Congress Committee Kongjunbang Ronjit Terang District Congress Committee Dun Maipu Suren Singnar Lapen Mondal Committee Mohila Congress Committee Pentanglok Chikimodun
laso phi ingdeng troksi ke brapli kar hitang Rajiv Gandhi mahang ke tek arni pen thengpi a klim ke e pon a sai teng pen in samjin pen pachun pon news text report news fast Karbi Anglong non malom so phan bertang ton sidang Come one, come all. Langli TVS opposite of Tarlangsong main gate, Bifu Manta Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Bifu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare part and accessories are also available here. Servicing facilities and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. bertakang ton pen ang chirui thulo Amri constituency angkang umta songorong amekar sarsing teron asopo patumi umla phera hithi adaba pormalok pendam si ingchin kenam ponja phan kulat an lesi lang bomahut bangkli pang thek thek the atum alang phan nep ing nang cheksi umla phera hithi anung anat pondet si bangke thomatum ari od het si inurabang alang phan ing primate injection pichok pen aphi lothu plot si bang pliatum kat juisi alangta chematha thang the jibon pupen amat hem chebang juilo setame to dap apor malom ke Devinson teron aphu karting arya keng sorep group pupen sekache langdam je aphan umla pher sub center an palidamlo setame doctor atum kabedat ajok umpanai block primary health center along si sekache langdamlo bangsolam ke puthak klardak alam the kachiniji aphan pherang ke atum sekache langa hem palidam si karjupon ahut kache thana tengke bangkhlia tumta max jikup het ahok arje pangthek thek thelo puta che than pon lapu apaya po atum pen laso alam aputhak ulukunchi outpost lam hoi pidam si prabjin pen nep ing nang nangji pu ke hang padupon Nangmen pila? Divinson Teron. Apa ha? Divinson Teron. Davidson Teron. Arong ke? Umtesong. Untaso. Anili puge dokan long pen prek guyal nam dam ne hem kici dam lon pare nilirino odun cek mas bathama nilirino odun cek lon pare ni rampi. Kadua venit bang plido. Bang pido ama rino odun cek. Bathama nil fan nilirino hot cek lon lapen ban nil fan biji nai pi. Bai khom bang rino odlo. Pari inu bang te biji nang pum lo. Labi yang pun dat benang lu plot ando nilta thang the ban buhem che dam joy Thang thi kuma tham sedam jo. Ente non ji thelong le sano te theklong ente. non ji thelong le la na pin timit thir lo la pan phung pong sok le Timi the king ka harja ka kula bendoma. Do. do nan keng timit thir Ri so thapi kumela sondoma. do umpanai pen David Singh teron news fast Karbi Anglong pinia bertan ang sipajullo domain hakme kardon